Livre des Proverbes, chapitre 25. Ce sont ici aussi des proverbes de Salomon que les gens d'Ézéchias, roi de Juda, ont transcrits. La gloire de Dieu est de cacher une chose, et la gloire des rois est de sonder une chose. Les cieux en hauteur, et la terre en profondeur, et le cœur des rois, on ne peut les sonder. Ôte de l'argent les scories, et il en sortira un vase pour l'orfèvre. Ôte le méchant de devant le roi, et son trône sera affermi par la justice. Ne fais pas le magnifique devant le roi, et ne te tiens pas à la place des grands, car il vaut mieux qu'on te dise « Monte ici », que si l'on t'abaissait devant le prince que tes yeux voient. Ne sors pas à la hâte pour contester, de peur que tu ne saches que faire à la fin lorsque ton prochain t'aura rendu confus. Plaide ta cause avec ton prochain et ne révèle pas le secret d'autrui, de peur que celui qui l'écoute ne te fasse honte et que ton opprobre ne se retire pas. Des pommes d'or incrustées d'argent, c'est la parole dite à propos. Un anneau d'or et un joyau d'or fin, tel est pour l'oreille qui écoute celui qui reprend sagement. La fraîcheur de la neige au temps de la moisson, tel est le messager fidèle pour ceux qui l'envoient. Il restaure l'âme de son maître. Les nuages et le vent et point de pluie, tel est celui qui se glorifie faussement d'un présent. Par la lenteur à la colère, un prince est gagné, et la langue douce brise les os. As-tu trouvé du miel? Mange-en ce qu'il t'en faut, de peur que tu n'en sois repu et que tu ne le vomisses. Mets rarement ton pied dans la maison de ton prochain, de peur qu'il ne soit rassasié de toi et qu'il ne te haïsse. L'homme qui rend un faux témoignage contre son prochain est un marteau et une épée et une flèche aiguë. La confiance en un perfide, au jour de la détresse, est une dent cassée et un pied chancelant. Comme celui qui ôte son vêtement en un jour de froid, comme du vinaigre sur le nitre, tel est celui qui chante des chansons à un cœur affligé. Si celui qui te hait a faim, donne-lui du pain à manger, et s'il a soif, donne-lui de l'eau à boire, car tu entasseras des charbons ardents sur sa tête, et l'Éternel te le rendra. Le vent du nord enfante les averses, et les visages indignés, une langue qui médit en secret. Mieux vaut habiter sur le coin d'un toit que d'avoir une femme querelleuse et une maison en commun. Les bonnes nouvelles d'un pays éloigné sont de l'eau fraîche pour une âme altérée. Le juste qui chancelle devant le méchant est une fontaine trouble et une source corrompue. Manger beaucoup de miel n'est pas bon, et s'occuper de sa propre gloire n'est pas la gloire. L'homme qui ne gouverne pas son esprit est une ville en ruine, sans murailles. Livre des Proverbes, chapitre 26. Comme la neige en été, et comme la pluie dans la moisson, ainsi la gloire ne sied pas à un sot. Comme le moineau qui va çà et là, et l'hirondelle qui vole, ainsi la malédiction sans cause n'arrivera point. Le fouet est pour le cheval, la bride pour l'âne, et la verge pour le dos des sots. Ne réponds pas au sot selon sa folie, de peur que toi aussi tu ne lui ressembles. Réponds au sot selon sa folie, de peur qu'il ne soit sage à ses propres yeux. Celui qui envoie des messages par la main d'un sot se coupe les pieds et boit l'injustice. Les jambes du boiteux sont sans force. Tel est un proverbe dans la bouche des sots. Celui qui donne de la gloire à un sot
C'est comme un sachet de pierres précieuses dans un tas de pierres. Une épine qui entre dans la main d'un homme ivre, tel est un proverbe dans la bouche des sots. Le puissant use de violence envers tout le monde, il prend à gage le sot et il prend à gage les passants. Comme le chien retourne à son vomissement, le sot répète sa folie. As-tu vu un homme sage à ses propres yeux? Il y a plus d'espoir pour un sot que pour lui. Le paresseux dit: il y a un lion rugissant sur le chemin, un lion dans les rues. La porte tourne sur ses gonds et le paresseux sur son lit. Le paresseux enfonce sa main dans le plat, il est las de la ramener à sa bouche. Le paresseux est plus sage à ses yeux que cet homme qui répond avec bon sens. Il saisit un chien par les oreilles, celui qui, en passant, s'emporte pour une dispute qui n'est pas la sienne. Comme un fou qui jette des brandons, des flèches et la mort, ainsi est l'homme qui trompe son prochain et qui dit: n'était-ce pas pour plaisanter? Faute de bois, le feu s'éteint, et quand il n'y a plus de rapporteur, la querelle s'apaise. Du charbon sur le brasier et du bois sur le feu, ainsi est l'homme querelleur pour réchauffer les disputes. Les paroles du rapporteur sont comme des friandises, et elles descendent jusqu'au-dedans des entrailles. Les lèvres brûlantes et le cœur mauvais sont comme de la litharge d'argent appliquée sur un vase de terre. Celui qui hait se déguise par ses lèvres, mais au-dedans de lui, il nourrit la fraude. Quand il rend sa voix gracieuse, ne le crains point, car il y a 7 abominations dans son cœur. La haine se cache-t-elle sous la dissimulation? Sa méchanceté sera découverte dans la congrégation. Qui creuse une fosse y tombera, et la pierre retournera sur celui qui la roule. La langue fausse est ce qu'elle a écrasé, et la bouche flatteuse amène la ruine. Livre des Proverbes, chapitre 27. Ne te glorifie pas du jour de demain, car tu ne sais pas ce qu'un jour enfantera. Qu'un autre te loue, et non ta bouche, un étranger, et non tes lèvres. La pierre est pesante, et le sable est lourd, mais l'humeur d'un fou est plus pesante que tous les deux. La fureur est cruelle, et la colère déborde, mais qui subsistera devant la jalousie? Mieux vaut une réprimande ouverte qu'un amour caché. Les blessures faites par un ami sont fidèles, mais les baisers de celui qui hait sont fréquents. L'âme rassasiée foule aux pieds les rayons de miel, mais pour l'âme qui a faim, tout ce qui est amer est doux. Comme un oiseau erre çà et là loin de son nid, ainsi est l'homme qui erre loin de son lieu. L'huile et le parfum réjouissent le cœur, et la douceur d'un ami est le fruit d'un conseil qui vient du cœur. N'abandonne point ton ami, ni l'ami de ton père, et n'entre pas dans la maison de ton frère au jour de ta calamité. Mieux vaut un voisin proche qu'un frère éloigné. Mon fils, sois sage et réjouis mon cœur, afin que j'aie de quoi répondre à celui qui m'outrage. L'homme avisé voit le mal et se cache. Les simples passent outre et en portent la peine. Prends son vêtement, car il a cautionné autrui, et prends de lui un gage à cause de l'étrangère. À celui qui bénit son ami à haute voix, se levant le matin de bonne heure, on le lui comptera comme une malédiction. Une gouttière continuelle en un jour de pluie et une femme querelleuse, cela se ressemble.
Qui l'arrête, arrête le vent, et sa droite trouve de l'huile. Le fer s'aiguise par le fer, et un homme ranime le visage de son ami. Celui qui soigne le figuier mange de son fruit, et celui qui veille sur son maître sera honoré. Comme dans l'eau le visage répond au visage, ainsi le cœur de l'homme répond à l'homme. Le shéol et l'abîme sont insatiables, et les yeux de l'homme sont insatiables. Le creuset est pour l'argent, et le fourneau pour l'or, ainsi l'homme pour la bouche qui le loue. Quand tu broierais le fou dans un mortier, au milieu du grain avec un pilon, sa folie ne se retirerait pas de lui. Connais bien la face de ton menu bétail, veille sur tes troupeaux, car l'abondance n'est pas pour toujours, et une couronne dure-t-elle de génération en génération? Le foin disparaît, et l'herbe tendre se montre, et l'on ramasse les herbes des montagnes. Les agneaux sont pour ton vêtement, et les boucs pour le prix d'un champ, et l'abondance du lait de tes chèvres pour ta nourriture, pour la nourriture de ta maison, et pour la vie de tes servantes.